Nyob zoo na, hnub no peb tuaj dob nplej, peb tseem tab tom hnav khaub ncaws los zaws, tab tom yuav mus dob nplej na. Es nej ho pab caum caum peb thiab ho saib saib peb Hmoob noj kev ua noj haus thiab seb puas sib txawv los yog puas zoo ib yam nkaus nyob rau nej teb chaws thiab os. Ib tsoom phooj ywg tsoom viv ncaus los yog tsoom nus, tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus na. Ces nyob rau tam sim no peb twb tuaj dob nplej lawm na, peb tab tom rau siab ntso dob nplej tab sis mas lub ntuj no nag kom siv xwb na, nag kom siv thiab. Peb dob nplej nyob rau pem toj siab mas kho siab kawg nkaus li na. Nej leej twg ho puas ua teb puas kho siab yam li peb thiab os. Peb tuaj dob nplej na, nplej mas fab fab kawg nkaus li. Tej nplej ces tuag ploj tuag plig zoo li no xwb. Tej nroj ces hlav thiab fab mos nyoos xwb na. Tej hauv paus xyoob los kuj loj kawg nkaus, tej ntsoog xyoob ntsoog ntoo mas pham tshaj plaws li. Tiam sis nplej mas nws tsis zoo kiag li na. Nyob rau sab tim no nws kuj yog roob yog hav, ho los rau ntawm no ces kuj yog teb. Cov teb no nws kuj tsis zoo li na, tab sis muab dob dob tag rau seb nws ho puas yuav zoo li cas tuaj. Thuav nplej na. Nplej mas fab fab nroj tsaus nti xwb os. Nyob rau zaj nram no yog hav liaj na. Peb tej liaj peb ua noj ua haus nyob rau hauv no tag nrho na. Peb ua teb rau pog tim ntav roob ces peb ua liaj nyob rau hauv tiaj. Ces lub sij hawm no ntuj tab tom los los nag tu nrho ces nyob rau tim tej ntav roob tid mas huab tsaus nti xwb na, nyob rau tim tej no na. Muaj muaj huab pos huab nti xwb. Nyob rau puag tim no yog peb lub zos. Nyob rau qhov no yog teb thiab. Nyob rau peb lub zos no nws kuj nyob rau lub nyuag ntsaws hav no xwb. Nyob tau kho kho siab pos huab niab li no xwb na. Ces peb tuaj ua teb nyob rau pog tim tej ntav roob no, tuaj haus dej toj siab haus dej tha mab xaj nyob rau pog tim tej no xwb mas dej qab kawg nkaus li na. Tis rawv npua npua rawv ntaub yees li no dob nplej xwb na. Rau qhov tias nag los kom siv tsis tu li thiab, nws tu zoj ib pliag xwb rov qab los nag lawm yom. Thaum los los nag ntawd ces kuv kuj tsis xav thau xov tooj los thaij thiab yom. Ces tam sim no nag tu zog lawm ces kuv mam li thau xov tooj los saib thiab coj los thaij rau peb ua teb na. Ces peb thiaj li tsis hle ntaub yas na, thiaj npua rawv ntaub yas li no xwb. Npua rawv ntaub tiv nag li no es kom txhob ntub ntub nag es mus so los thiaj li zoo so yom. Tej no hauv paus xyoob mas loj kawg nkaus li na. No yog tsawb na, tsawb tha mab xaj na. Tej no yog hauv nplej thiab hauv pob kws sib xyaw pem daws li na. Dej tha mab xaj dej toj siab qab tshaj plaws ntws laj siab lug xwb na. Dag los txias zias ho haus los laj siab tshaj plaws li na. Sab tim no los kuj yog nplej thiab, sab tim no ces twb ua tas lawm na teb na. Cov nplej no nws zoo zog, cov nplej no nws zoo kawg nkaus li na. Tab sis yog nws tseem me me nws zoo li no xwb. Ho nyob rau ntawm no yog peb lub tsev teb, peb tus niam tij lawv lub tsev teb na. Lawv kuj yug qaib thiab coj me nyuam qaib coj tuaj tu nyob rau pem teb no dob nplej. es thiaj li yuav tau qaib siv thiab. Ces tej no kuj yog zaub xwb yom, zaub, ho no kuj yog tej toj siab na, tej toj siab uas qab thiab loj siab tshaj plaws li na. Nej leej twg puas tau haus dej toj siab dej tuam txias li no na? Qab kawg nkaus li os, tus dej no yog dej loj siab na, dej loj siab thiab dej txias txias, ya los kuj txias txias xwb, haus los kuj loj siab noj xwb na. Yog tias nej leej twg xav haus thiab nej leej twg xav pom no tuaj kuv mam coj nej tuaj saib na. No kuv ho coj nej mus saib ib yam na. Plaub rau hli nyob. Hnub no peb mus yas na hnub no. Tam sim no sawv daws tseem tab tom thaub yas los zom zaws.